Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou. Eda sa dau nanamaki ka dau veiloku meda dau mai sota ena vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo. Keitou kaya ni sa bula vinaka. Keitou kidavaki kemuni tiko yani na yasana e 14, na veitikotiko vakaturaga, na liuliu ni veiyavusa, liuliu ni veimataqali, ni veitokatoka, na liuliu ni veimatavuvale, ni sa bula vinaka. Ke so e davo tiko bikai na ivau ni tauvimate na tiki ni gauna oqo, ni davo voli mai vale, se vakacava na dede ni gauna ni sa bikai tiko kina, sa neitou masu tiko me veivuke na Kalou ka veisotavi ena tagi ni lomada, ena kena gadrevi na bula vinaka me rawa ni tomani na itavi. Ke so e sema tiko mai na veivale ni bula, keitou kaya ni sa bula vinaka, dau bula vinaka tale ga na liga ni veiqaravi e veivale ni bula, vei kemuni na turaga vuniwai, vaka kina vei kemuni na nasi. Vanua ni veivakarautaki ena noda vanua, ni sa bula vinaka ke ni sema tiko mai. Kemuni taci keitou ni sa tiko na veiyanuyanu, vinaka vakalevu sara kei na vakarogotaki tiko mai, ni dau makare tiko yani na veitalanoa e vakayacori tiko ena vatavata oqo. Ni bula vinaka na taci keitou ni sa tiko na taudaku kei Viti. Amen. Ni lako beka vakavuli, ni lako vakacakacaka, se so sa vakadeitaka me sa lai vakaitikotiko tudei ena veivanua ni sa lai vakaitikotiko kina. Keitou kaya ke ni sa bula vinaka. Drau sa bula vinaka na turaga, vinaka vakalevu na vakaio, me rawa ni da mai sota tale. Vinaka vakalevu na lesu. Kila ni sa da vakanadakuya tiko yani na macawa ni Siga ni Mate, e? Marautaki tiko na sota, na veitavi so, na veivanua. Vakacagicagi. Vakacagicagi voli kina. Tiki ni gauna oqo, de bera ni da dolava e dua na lesoni vinaka na ikarua ni ulutaga ni vula tolu oqo. Na vakasama ni nona kilai na Kalou. Na bibi ni vakanananu ni kena kilai na Kalou. Vakasama de vinaka me dua na noda masu ni bera ni vakacagau na noda veitalanoa. Brother Save, kerekere me sa dua na noda masu. Na Tamai keitou dau loloma, na Kalou ni veibuli. Turaga, keitou vakavinavinaka ena tiki ni aua vinaka oqo. Rawa ni keitou mai dabe tiko me keitou veitalanoa, veiwasei ena nomuni vosa. Sa neitou masu Turaga ni oni na vosota na neimami bula malumalumu, bula ivalavala ca. Mo ni na solia vei keimami na galala me keimami ciqoma na kaukauwa ni vosa bula, na vosa mana, ka me cakacaka bula ki na vu ni yalo i keimami yadudua na vakarorogo tiko mai, ka vei ira na rogoca tiko na itukutuku oqo ena kena biu tiko na biau livaliva. Me neimami vata na nomuni veivakalougatataki, Jisu na isoro ka neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu ra veiwekani, noda iulutaga mo kila na Kalou, e? E vosa vakaperitania e vakayagataka tiko to know God. Na nona kilai na Kalou, ena nona itutu vakalou, kei na vakanananu e gadreva na Kalou me baleti keda. Na bibi ni veikilai, tou se taro mada, e? Tiko Brother Save, de vaka tu a gole mada vua na taro. Brother Save, o kemuni ni ratou kaya so ya, na tinadratou na gone. Io. E, marama ni vei beka ni lai kolotaka tu kei nomuni siwa, wasawasa cava? Qo i vei iratou ga na wekaqu ga mai Vanuavatu. O, sa vinaka, sa vinaka. Vei Tui Vanua, e? Tui Vanua. Vei Tui Vanua. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na wekaqu mai Vanuavatu, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Okay, na vakasama, sa vica na yabaki nomudrau vakamatavuvale tiko? 28 na yabaki. O, 28, okay. 28 ya sa, 26. 26. Sa na vakasama ni veikilai, veikilai. Gauna drau qai vakamau kina, sa totoka, sa drau veikilai vakavinaka, se sa qai toso tiko, sa qai kilai mai so na ka? Toso tiko. Toso tiko. Toso tiko, sa qai kilai levu na ka, e? Sega ni so na ka, levu na ka. Levu na ka, me vaka, okay, levu na ka. Levu na ka. Na vakarau ni bula, na vakarau ni vukivuki. Na vulica so na gauna ni sega ni draki vinaka, so beka na gauna e draki ucauca, so e vei mudre na cagi, so e liu kaukaua sara, so e Winston sara tu ga. Io, koya ya, mai na gauna ya se vou, e? Io. Io, na gauna oqo. Sa toso na. Sa toso na gauna. Sa vaka me sa matau na veikilai, se sa kaukauwa beka na veikilai. Sa rawa ni keirau veiraici ga, sa au sa rawa ni kila na cava e vinakata. O, okay, okay. Io. Sega wale ga ni o kila yani na ka baleti tinadratou na gone. Io. Sa kila tale ga mo koya na. Sa kila koya na. Ke baleta sa via sota tiko ena yalo, e? Io. Baleta so na gauna vei keda na turaga, E so na gauna, baleta na gauna ya na dau tukuna ga ni liwa mai na cagilaba, e? E liwa mai na cagilaba vaqo, vaka me cagilaba mai sa dua. So na gauna da sa guilecava ni so tale vei keda, eda sega ni liwa mai na cagi. Kedatou ga tou cagilaba tu kedatou, e? Okei, na vakasama ni veikilai, e vakavuna na ka sa qai vaka e veivolekati, marautaki na ilakolako? Io. E koto mai dua na vakacegu levu, e? Vakacegu, e? Vakacegu. Baleta dua na, o kila era na vakamatavuvale era na kila tu, dua na ka dau vakatubu leqa na loma ni matavuvale, na lomaleqa, e? Na lomaleqa. Mo sega ni kila na cava e yaco tiko. Me vaka oqo, kevaka au lako dua na vanua, o ratou sega ni kila i vale. Io, vaka kedaru mo daru tamata dau lako toka. E dina, e dina, e dina, io. Niu lako dua na vanua, sega ni o ratou kila i vale, o ratou dau vaqaqara. Sega ni dau tiko vakacegu o ratou i vale. Ia na gauna oqo, au kila kevaka au na yali tu beka rua na siga se dua na macawa, o ratou na sega ni vaqarai au o ratou i vale. Datou tiko qo. Io. Ni sa. O ratou sa kila tiko na vanua kece, se sa tiko na veivakabauti. Ni koya na bula i liu sa sega, e? Sa tiko na veivakabauti, na vanua cava tiko kina. Na vuku ni sa tiko na veikilai. Io, na veikilai. Cava lai caka, cava e ke. Vinaka vakalevu sista, vinaka vakalevu dou soli tiko mai nomudou ta. Vosota ni keirau veitalanoa toka ga eke, au sa mani kaya tiko so na gauna nanumi ga ni liwa mai na cagi. So na gauna keimami sa qai dau vakila, na gauna oqo sa qai kila sega. O yau ga au a liwa tiko. O yau ga au cagi kaukauwa tiko. Vinaka vakalevu sara kemudou na gone, lewe ni matavuvale, na vakaio tiko me gole mai o tamamudou. Na dabe tiko kina noda veitalanoa ra veiwekani. Ena vakasama ni noda veikilai kei na Kalou. Kei na nona gagadre na Kalou me kilai mai vei keda, na gauna eda kila kina na Kalou, e rawa ni o kila tale ga na gauna cava e volekati iko kina o koya. Na lomana, na cava e cakava tiko na Kalou ena vuku ni noda vakabulai. Tiki ni Vola Tabu da na dabe tiko kina, Joni wase 17 ena tikina e 3. Joni 17 tikina e 3, tou vei kemudrau turaga sa raica tiko. Kaya na tikina e 3, ia sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito ko ni sa tala mai. E, da dau veitalanoataka tiko na bula tawamudu, e? E toro ke, ko via kila na bula tawamudu, koya ga oqo na bula tawamudu, mo kila na cava? Na Kalou. Mo kila, mo kila na Kalou. Dina duadua ga kei Jisu Karisito, o koya ko ni a cava? Tala mai. Na wiligusu sa oti, na loloma solia mai na Kalou vei Jisu, vei Jisu Karisito, Jisu vei keda. Lako mai vei keda. Qo sa vaka me sa lesu, io. Qo vaka me sa lesu tale. Jisu vua na Kalou. Qo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga kei Jisu Karisito ko ni a cava? Tala mai. Kena ibalebale na ivalavala ni Kalou, ko na Kalou ko e sega tiko ni rairai, e? Io. Ena laurai ena veika a mai cakava na iVakabula. Ena matanataki ni loloma. Ia, da vakavinavinaka na ivalavala ca ka tawasei keda tani mai vua na Kalou, e. Eda inaki levu ni Kalou, meda buli, meda tu vata ga, meda bula vata tu ga ena veisiga. Ia qo sa me kai vei ke, qo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou levu dina duadua ga, kei Jisu ko ni sa tala mai. Na bula tawamudu ka ni veiwekani, ka ni veikilai, ya me matata vei keda. Sega ka ni tutu vakalotu, sega ka tale ga ni levu nomu kila. E? Baleta levu na vei keda qo da sa kila tu na ivakavuvuli. E, sega ka o Jisu, o Jisu e tukuna na nona vosa. Sega ni o ira kece ga e kaya vei au Turaga, Turaga. E levu era na kilai Jisu, e sega nodra veiwekani kei Jisu. Ia dua na veicalati levu, dua na duidui levu. Ka kedatou na tara tiko na macawa qo vei kemuni na veiwekani, na ulutaga qo na noda kila na Kalou. Ena vakaraitaki mai na vica na ka eda na raica vata ena macawa qo, ena vuku ni lesoni vinaka e vakarautaka na Kalou, e? Talatala, au vakavinavinaka na vuku ni vakasama ni vakaraitaka qori. Me vaka me tou lesuva ga na gauna tekivu kina ni valavala ca, e? Ko ni a, na gauna e tekivu kina ni valavala ca, na noqu vakabauta o yau ni a, o Setani a mai saga me vakacalai rau na vuda ena dua na itukutuku e lasutaki kina na Kalou. Se me vakacala o koya na nodratou veikilai kei na Kalou. Baleta ni a taro yani o koya, a cava a tukuni vei kemudrau? Sega, na kakana kece, ko ga qo. Oi, e. Ni oqori drau na kania ga, drau na bula sara kina, e. Me mai vakacala o koya na ivakarau ni bula ni Kalou, e. Koya ko na vanua e vure tu kina na, o kila ni na gauna oqo dau totoka na vu ni noda dau mau lutu, e? Se me da temaki kina na bula valavala ca ya. Ni da sa sega beka ni vakabauta, se sega beka ni vakadeitaki keda. Ni sa nanuma cala na vakarau ni bula ni Kalou, e? Nona dau loloma sa, ko sa sega ni lomani au, au sa tamata valavala ca sara ga, se. Na ivakadilivu ga ni Setani ya. Io. Me tawasei keda, me tawasei na veiwekani vata kei na Kalou. Vata kei na Kalou. Era cakava tu qo e levu na kena iwalewale, kena ivuki, me tawasei keda tani ga mai vua na Kalou. Io. Kaya o Jisu, dou tu vei au, na tu vei kemudou, mai na lesoni macawa sa oti, keitou rai. Dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawa dua na ka. Qori. Ka ga e cakava tu o Setani e veisiga, me tawasei keda tani mai vua. Ia na lesoni macawa qo, keitou na goleva tiko na veiwekani. Da na mai rai tiko na noda kila na Kalou. Ko na yavu ni bula tawamudu. Emeni. Vata kei na noda kilai Jisu. Se toka na vakasama ni bula tawamudu, rau cavuta toka na turaga. Cavuta vale na talatala Lepani na vakasama ya. Ena Maciu wase e 7, e? Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi, qo ko ira na vinakata tiko na cava? Kena tagici na bula tawamudu, e? Io. Ko ira kece ga sa kaya vei au, Turaga, Turaga. Tukuna o koya, ko koya ga sa cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai vei? O na cakava vakacava na loma i Tamana? Kevaka o laga iko cava? Mo kilai koya. Kilai koya. Mo drau veikilai. Ni kilai na Kalou, e kilai na nona itovo. Na yaca e vakatokai kina o koya, e tukuna na nona ivalavala. E tikina 22. Era na lewe vuqa era kaya vei au ena siga koya. Lewe vuqa. Kemuni na Turaga, na Turaga, keimami a sega li ni vakavuvuli ena yacamuni? Qo sa tukuna mai na neketai qo. Vakasevi ira na tevoro ena yacamuni, qo ratou na qeqe ni vakacemuri tevoro. Ka kitaka na cakacaka mana e vuqa ena cava? E yacamuni. Qo ratou na miracle worker qo. A qai tukuna o koya. Ia kau na qai tukuna vei ira, au sa sega sara ni kilai kemudou. Dou lako tani vei au, kemudou sa dau kitaka na ivalavala. Na taro qo. Kevaka tou taroga, e? Kevaka vakavuvuli na yacana, cemuri na tevoro, cakava na cakacaka mana ena yacana. Qai yaco mai ke, qai tukuna o koya, au sega ni kilai kemudou. Ia o cei a cakava tiko na cakacaka? Dua tale tamata cala. E dua tale e cakava tiko. E dua tale e cakava tiko. Koya yani, baleta ni sa cakava tiko o koya e vakayacora tiko. Cemuri na tevoro, lako. Cakava na cakacaka mana, yaco. Ia qai tukuna o koya, sega, au sega ni kilai kemudou. Kena ibalebale na turaga cava ratou kaciva tiko. Na gauna ya era sega ni kidava rawa o cei e cakava tiko mai na cakacaka mana, o cei e rogo masu tiko. Baleta ni ra sega tiko ni kila na nodra veiwekani, me ra kila na Kalou. Ko ra cavuta tiko na yacana. Ke ra kila, ke ra kila tale ga na we ni yavana kei na gaunisala e a vala kina o koya. Ia, veivasalataki kina o Jisu ena Maciu 24, kemuni na veiwekani, ena basika mai na Karisito vakailasu, parofita vakailasu. Ko oqo na veivakacalai mana, qai vakataki na veivakacalai mana. O ira mada ga na digitaki era na vakacalai kina, me vaka sa vosa kina o Masta ena nikua. Qo sa rui tukutuku levu vei keda na veivakacalai, na veivakacalai mana. Baleta na vakayagataki sara tu ga na yaca ni Turaga ena vuku ni cakacaka mana kei na, eda nanuma sara tu ga, o, qo sa mai vua na Kalou. Ia qo, raica qo, Setani counterfeit-taka kece sara tu ga na cakacaka mana caka tu qo. Setani na vakayagataki ira na tamata ni Kalou ena iotioti ni gauna qo, me ra nona veivakacalai. Me ra veivakacalai. Veivakacalai tu. Ia ka na, ni veivakacalai, ena tovolea o koya me kakua ni matata na iyaloyalo ni Kalou ko tiko matata. Ia koya cakava o Setani, ka koya sega. Vei rau na vuda mai na were, rau sa vosa kina na Turaga, e. E kila na Kalou na siga drau na kana kina, ena qai rai na matamudrau. Vei rau, sa vaka me tukuna ni Kalou e vunitaka vei rau e dua na ka dina. Au via vakamatatataka ga e dua na yatuvosa. O Setani ena vakayagataki ira na tamata ko ira nanuma ni ra tamata ni Kalou. Era sega ni tamata ni Kalou. Era via vakatakarakarataki ira ni ra tamata ni Kalou. They are pretenders, e? Imposters. Me ra nanuma tu ira vei na vakaraitaki ira tu ni ra tamata ni Kalou, baleta ni ra cakava tiko na veika kece oqo. Cavuta tiko na yaca ni Kalou, but they are not of God. Era sega ni tamata ni Kalou. E na vanua e lako yani kina me ra lai tarogi Jisu. Keitou qo. E tukuna o koya, au sega ni kilai kemudou. E ka tiko o Joni, na levu mai na Antichrist na iotioti ni qo. Antichrist. Ni da sa kila qo, ni da sa tiko na vakatiotio ni gauna. Ka tiko vaqo, ena levu na Antichrist, na meca i Karisito ena levu. Sega ni lailai, kena ibalebale sa bau. Qo e dua na ka meda na qarauna, meda na kakua ni temaki kina na tamata vakabauta. Baleta na rairai ni ka dina na lako mai ni qo, e vaka sara ga e rairai ni ka dina. Io. Vaka e counterfeit-taka tiko na ka dina. E rau veitautauvata veivolekati. Setani na vukici koya me agilosi ni rarama, ia na Kalou e rarama. Ka kece ga, o Jisu na laioni ni yavusa i Juta. Setani tale ga na laioni sa veilakoyaki vakasaqarai sobu tiko. Matai ni Pita 5:8, ia, e? Au via vakamacalataka tale ga na bibi ni counterfeit. Counterfeit. E dua beka tiko vua dua na ilavo na gauna qo. Dua beka dua e tara tiko dua na ilavo na oti. O raica mada. E sa raica kena vovo sara beka ga sa vo tiko. Isa, o, e dua na 5 na dola. Koya e oti sara ga i vakatau. Tou sa na rawa ni wase vavinaka qo. Qai lai soli tau vei iratou na cauravou me sau ni ti, e? Wananavu. Mai. Raica na ilavo qo. Na veika kece ko ira tiko qo i na droinitaki tiko ni ilavo qo. Me datou kila qo, na kena yaga qo, me valuta na counterfeit. Me valuta na kena rawa ni dua tale me bulia tale e dua na ilavo vaqo. Me tautauvata. Me tautauvata. Io. Na ilavo qo, vei iratou na kena dau, ni ratou na via vakadikeva, me ratou raica na koya e dina, koya e lasu. O ratou na laveta cake na dua na matanicina, o ratou na raica na veimataqali droini tale era tu i loma. Oi. O ratou na biuta na dua na cina karakarawa. Me ratou raica na veika e volai tiko kina kei na veika lalai e volai tiko. Sega ni toboka na mata ni tamata. Sega ni toboka na mata ni tamata. Sa dina. Ke bale ni o, me vaka ni tukuna tiko, ni rau na tiko vata na counterfeit kei na original. Io. O iko na vinakata sara ga e so na ka matalia, mo rawa ni o ilova kina, mo kila, ko qo e lasu, ko qo e dina. Ena vinakati e dua na veivolekati, e dua na veikilai. Kevaka o kabulu tu mada ga, o, e dua e rogo mai tu mada na domona, o kila, o qori o ka. Me vaka sara tu beka ga vaya na veikilai. Io, e liu se duadua tu ga, e? Se duadua. Se, ko na ulu ni. Koya, io, na uluna ga vata kei dua na laini dau tiko vaqo, e? Ko qo sa sega. A sega ko na ulu ya? Io. Qo sa ra, era sa tu i loma qo, vaka ko na ilavo vou tiko na gauna qo. Iko na laveta cake ga vaqo na raica, so tale na droi ni ka e tiko tale i loma. Ui, sega ni taba mai. Sega ni taba mai, na laveta cake vei na cina. Kevaka o qai biuta ena cina karakarawa, iko na raica tale so na levu na droi ni tiko qo, na itaba qo, qo na vosa. E volai tu vakamatailalai me vaka tu ga na droi ni. Oi. Io. Koya na security features e tu ena loma ni noda ilavo, e. Me valuta wale ga na kena counterfeit taki. Baleta ni na counterfeit, o ratou na tabaka ga qo. O ratou na sega ni tabaka na vosa ko volai tu ki loma. O, e raica veiwekani, vakamacala tu vei keda e dua na kena dau. Sa na marau tiko, e? E, io, na, oi, marau toka na qai vakatubu, e? Na vakasama ya, e so na ka ko e taba toka. E liu keda se dau kila tu ga ko na ulu ya, e? Io. Lai buli sara tu na kena sere. O cei e ulu e tabaki na ilavo? Io. Lia ro na lequ taro. E gauna qo, sa levu na ka e biu tiko ya. Me rawa ni. Me rawa ni valuta na kena rawa ni dau buli tale vakayagataki vakailoa na ilavo. Kena ibalebale, e taura e dua na tamata e kila vakavinaka na veitiki ni gacagaca lalai ni dua na ilavo, me toboka o koya na ka dina mai na cava? Ka lasu. Ka lasu. Donu vinaka sara. Kena ibalebale, ke o vinakata mo toboka na ka lasu, cava, vulica na lasu, se kila vakavinaka na dina? Kila na dina. Kila na dina. Na veiwekani, vinaka vakalevu na vakasama ya, brother Save, sa na vukei keda nikua me da rawa ni toboka na lasu, na bibi ni veitalanoa oqo, mo kila vakavinaka na Kalou oqo. Tale Pani, na vakasama vosa tiko kina o koya, vei kemuni so ni na via vakaraica, oqo na karua ni Korinica, wase 11, ena tikina 15, o koya oqo sa sega kina ni ka levu e vakamataliataki tale ga ko ira nona italatala, me ra vaka na italatala ni cava? Valavala dodonu, e? Vosa vei keda tale ma brother Save ya. Tikina e 13 mai cake, ma karua ni Korinica, 11, 13. Ni ra sa iapositolo vakailasu ko ira sa vakaoqo, era sa dau cakacaka veivakaisini, era sa vakamataliataki ira me ra iapositolo ni cava? Io, ni tikina 14. Ia ka sa sega ni ka e veivakurabuitaki ni sa vakamataliataki ko Setani me agilosi ni rarama. Ni rarama. Matai ni Pita 5:8, koya na laioni. Ko vakasaqara tiko e so me cava? Me tiloma. Na counterfeit, vei kemuni na veiwekani, sa ka dina, qai vaka sara ga na, sa vaka sara ga na Kalou, na ka kece ga na cakava o Setani, o Josefa ni gauna. E vakayagataki tiko na vosa ya ena iVola Tabu, ena vaka na cakacaka i Setani na nona lako mai. Ena kaukauwa levu, ena kena cakacaka mana levu. Na cakava o Setani ena otioti nikua. Da na raica tu nikua sa rua tu ga na yalo lelevu. Sa rua na Siga Tabu tu nikua vei keda. Sa rua na vakarau ni sokalou tu vei keda nikua. Sa ruarua kece tu ga na ka sa yaco tu nikua. Dua ga kena ka dina, dua na kena ka edai, kena ka lasu. Ka tou na vakaraica na macawa oqo, na gaunisala cava me da rawa ni kila tiko na ka dina, me da rawa ni kakua ni coriti ena ka lasu ena lako. Cava so na vakatakilakila. Io. Mo na kila tiko, mo rawa ni kila kina, qo e dina, qo e lasu. Io. Na vale. Ni bera ni tou toso yani kina Tala, vei kemuni na sema tiko mai, na vakasama ni nona sa guilecavi se sega ni matata na iyaloyalo ni Kalou oqo, e sega ni ka vou. E dau sa na wilika mai oqo. Oqo na Dauveilewai wase 2 ena tikina e 10, e? A sa toki kivei ira na nodra qase ko ira kece tale ga na itabatamata koya. Sa tubu cake e dua tani na itabatamata e muri, era sa sega ni kilai Jiova, se na cakacaka ka kitaka ko koya ena vukudra na cava? Na Isireli, era sega ni kila na Kalou, e kilai vakacava koya? Ena cakacaka koya cava? Era kitaka. Koya kitaka tiko na Kalou. E? Ena kilai na Kalou oqo, ena kilai ena cakacaka e kitaka tiko koya. Kena ibalebale na we ni yavana. Koya ko tou na vakaraica tiko oqo. Me vakadinadinataka e Kalou dina se sega. Na Tala? Io, da vakavinavinaka na iyaloyalo ni Kalou, da na kila vakacava na iyaloyalo ni Kalou. Au wilika mada na Vakatekivu na wase 17 kina e 1, e? Vakatekivu na wase 17 kina e 1, kaya na iVola Tabu oqo. Sa 90? Ia, sa 99 na yabaki i Eparama, sa qai rairai vei Eparama ko Jiova ka kaya vua, ko i au na Kalou kaukauwa, me dodonu na nomu ivalavala vei au, ka mo kakua ni cala. E talai. E vakaraitaki koya kina na Kalou, ni o koya na Kalou ko koya. He's the Almighty God. Qai kaya kina, me dodonu vei au na nomu ivalavala. Da na qai raica na gauna e vakaraitaki koya kina na Kalou, keda respond kina. Io. Eparama e kaya vei koya, e, raica qo, o yau na Kalou kaukauwa. Ia, na veiwekani, na veikilai ya, iko na respond mai kina, me dodonu na nomu ivalavala. Ivalavala. E, kena ibalebale, e dua na veiwekani ena basika mai ni gauna sa vakatakilai koya mai kina na Kalou. E, na Kalou ni vakatakilai koya. Na iVola Tabu, era kaya na dau ni Vola Tabu, sega ni volai na iVola Tabu. E kaya na dau ni Vola Tabu, ni Kalou da sega ni vakamacalataki koya. We can't define God. Io. Ka ga sa qai vakaraitaki tu mai qo e levu na nona ivalavala, na nona itovo. Na yacana e biu mai na iVola Tabu me da rawa ni kila kina o cei na Kalou keda qarava. Ko qo, sa mai basika tiko o koya na Kalou ko koya. The Almighty, na Kalou ko koya. Qai kaya vaqo vei Eparama, nomu respond mai vei au, niu sa vakaraitaki au yani niu Kalou kaukauwa, o iko me dodonu na nomu ivalavala. Amen. Sa rui tali oya. Vei keda na veiwekani, ia e dua na, eda na sega ni loveca sobu na dina ya. Na Kalou kaukauwa oqo, keda na sega tale ni vakamamadataka na vakarau ni bula. Amen. Sa da na laveti cake mai kina me dodonu kece na, me righteous. Amen. Dodonu na noda ivalavala. Amen. Me da yalododonu, e? Sega wale ga ni Kalou kaukauwa, ena vola tale ga ni Vakatekivu na wase 1 tikina e 1. E tukuna o koya na dauniveibuli. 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 Amen. E sega wale ga ni Kalou kaukauwa, o koya na Kalou na dauniveibuli. He is God the Creator. Iko na Jope 1, e? Io. Jope 1, tikina 12. Sa qo na nodra lako o Setani me lai kerei Jope. Sa kaya vei Setani ko Jiova, raica, sa soli ki ligamu na nona ka kece ga. Ia mo kakua ni dodoka na ligamu mo tarai koya. Sa lako tani ko Setani mai na mata i Jiova. Qo vakaraitaka ni Kalou cava? Omnipotent, e? E Kalou vakaraitaka koya na nona kaukauwa, na nona lewa. Koya tiko kea, raica, lai basika tale mai ena Vakarua, e? De vinaka tale, wilika mada mai na Same, na Aisea 46, tikina 9 kei na 10. Brother Save, nomuni mai na Aisea 30, tikina 18. E, ko qo na, me matata i ke na iyaloyalo ni cava? Ni Kalou, e? Me da raica na kena iserau. Dua, e Kalou cava? Kaukauwa, e? Kaukauwa. Sa vakaraitaka tiko talatala. Ko na yaca era dau vakila vakatokai tiko ena vosa vakaIperiu, ko na El Shaddai. Na El Shaddai, na Kalou, na kaukauwa, e? Ko e kaukauwa. Na vosa vaKirisi sa lako sobu mai. Vakatakila 1 tikina e 8, e? O yau na Alifa kei na Omeka, vakatekivu, vakataotioti, o koya bula e liu, bula e loma, au na bula tu ga e vei, e muri, e? Qai vakayagataka na vosa na kaukauwa, e? Kaukauwa. Na Pantokrator, e? Pantokrator. Io, koya vakadewa vaKirisi ni vosa na El Shaddai, na Kalou kaukauwa. Ko tu raica tiko na Jope. Aisea 46? Tikina e 9 kei na 10. 9 kei na 10. Sa vakaotia na ivalu mai na iyalayala kei vuravura. Sa musuka na dakai titi ko koya ka tayamusuka na moto, ka sa vakasama na qiqi ni valu ena buka waqa. Dou tiko lo mo dou kila ni sa i au na Kalou, kau na vakalevulevui ena veimatanitu, kau na vakalevulevui e vuravura. Da raica, e? E vanua kece ga na tu kina o koya, veiyasai vei cei? I vuravura. Kila o koya na ka taucoko ga e yaco, ka se bera ni yaco. Sa tu vua na rawa. Oqo na iyaloyalo ni Kalou, koya sa qai tiko me rawa ni da cava? Kilai koya vakavinaka. Mo da kilai koya vakavinaka. Ena Aisea? Aisea na wase 30 tikina e 18. 30 tikina e 18. O koya oqo ena wawa kina ko Jiova me yalovinaka vei kemudou. Io, ena ka oqo ena tu cake kina ko koya me lomani kemudou. Ni sa lewa vakadodonu na Kalou ko Jiova. Era kalougata ko ira kece ga era sa Kalou cava? Lewa vakadodonu. Lewa vakadodonu. E? E lewa vakadodonu o koya. Ko qo na iyaloyalo matata me ni Kalou, me rawa ni da kilai koya. Ko qo ko na saga na tevoro me cava? Me vakacacana, me vakarusa. E vakaraitaka tale tu ga ni Kalou yalovinaka, e? Yalovinaka. Merciful. Io. Yalododonu, Kalou yalovinaka. Ke dau cakacaka dodonu o koya. Io. E caka na Vakarua wase 7 tikina e 9. Vaka so na gauna dau nanumi tiko ni veiyalayalati makawa e boroi tiko dua na yalayala ni Kalou cudrucudru, e? Io. Ni o ira na Isireli era bula ga ena nodra vakanuinui, ena nodra muri lawa. Ka na Kalou vaka e tukuna mera muri lawa, mera qai, e? E tou raica na vakasama oqo. E dua tani na yalayala ni Kalou laurai tiko qo. Dua na vanua e boroi tiko ga vakalevu o Setani qori. Au via kauta cake mai qo. Baleta ena mona livaliva na gauna oqo, vaka me burea tu na Kalou, ni o koya na Kalou daulaba. Io. Ni o koya na Kalou daulaba. Koya na veivakacalai, na kena sagai tiko me laurai, ni o koya sega ni me vakatanitaki na yalayala ni Kalou. Vakatanitaki na yalayala ni Kalou. Aisea 46 tikina e 9, e? Dou nanuma na ka makawa e liu ni sa i au na Kalou, ka sa sega tale e dua. Sa i au na Kalou, ka sa sega e dua me keirau tautauvata. Io. E qai kaya na tikina, kau sa dau tukuna na kena ivakataotioti mai na kena ivakatekivu, mai na gauna e liu, kau a tukuna na ka se bera ni caka. Kau a kaya, sa noqu lewa ena tu ga. Ia na ka kece au vinakata, kau na cakava ga. All knowing. Ia, na Kalou sa kila na ka kece. Koya tukuna na kena ivakataotioti mai na kena cava? Mai kena ivakatekivu, kena ivakatekivu, e? Vei vuravura kece ga, veiyasai vuravura, kila na ka kece ga. Tamata ke. Io. Koya tukuna tiko, sa kila o yau na nanuma ni lomaqu me na cava? Na vukumudou, e? E caka na Vakarua. Vakarua wase 7 tikina e 7. Sa sega ni lomani kemuni ko Jiova, qo vei ira Isireli, se digitaki kemuni ena vuku ni kemuni sa lewe levu ka lewe lailai ena veimatanitu tani. Kemuni lewe lailai ga kei ira na veimatanitu kece ga. Tikina e 8. Sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, ka ni sa vakabauta tiko na nona vosa ni yalayala. Na vosa sa bubului kina ko koya vei ira na nomuni qase, sa kauti kemuni tani kina ko Jiova ena ligana kaukauwa, vakabolei kemuni mai na vale veivakabobulataki ka mai na liga i Fero na tui Ijipita. E qo na iyaloyalo ni dua na Kalou cava? Dau loloma. Ni vosoti au. Ko so na gauna, ko na vakatanitaki tiko na iyaloyalo ni Kalou qo, e? Ko so nanuma ni loloma qai me basika ga vua na cava? Io, ko na ko me lavetaka tiko o Paula ena Efeso wase 2 tikina e 8. Ni loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Io. Sa sega ni vuna o kemudou, na isolisoli wale ga ni cava? Kalou. Qai nanumi tiko ni loloma ya qai mai caka ga na drau ni veiyalayalati vou. Io. Na noda kila na Kalou, na loloma se lako toka ga qo. E yaco mai tiko na qo, toka au sa lomani kemudou. Sega ni baleta ni kemudou lewe levu, sa ka ga ni lomani kemuni o Jiova. Ko na baleti Noa. Noah found grace. Grace. Kune loloma o Noa ena mata ni cava? Ena mata ni Kalou. E Kalou dau loloma o koya. Na loloma e se lako tu. Qo na ka na saga na tevoro me vakatanitaka, me kakua ni matata na iyaloyalo ni ka vakabuataka na noda vakasama. Meu kaya mada ga na vei. E sa rui bibi vei keda na lotu vaKarisito nikua. Na Jisu ga keda mai volia tiko na veiyalayalati vou, koya Kalou tiko qo na veiyalayalati makawa. Ko na Jisu ga ko ga mai noda iVakabula, ko koya dauniveibuli ena veiyalayalati makawa. Yalovinaka meda sa yaco mai na gauna qo, meda sa, me basika cake na rarama ya, meda rawa ni kila o cei a veibuli, o Jisu. Keitou sa tukuna ena ivakatekivu, sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou, o cei na Kalou ya? Ia, o sa na o Jisu. He was God from the beginning. Qai mai lia tamata ena Veiyalayalati Vou. Sa dodonu meda na kila tiko na iyaloyalo rabailevu ya. Na noda kilai koya na Kalou mai na ka e vakaraitaki me baleti koya. Nona bula, keitou sa raica tiko ni keitou wilika tiko e vica na ivalavala, na ivakarau ni nona bula. Ia na gaunisala eda na kilai koya kina, ena veisautaka tale ga na ivakarau ni noda na semati keda vua ena vakarau ni noda veiwekani ena veisiga. Amen. Matai ni Korinica wase 10, e vakasama vakaraitaka tiko mo talatala. Matai ni Korinica wase 10, tikina e 4, a ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo, ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu koya na Karisito, e. E lako mai, keitou lako mai na tikina e ra, ko nodra mai vakaduiduile tiko, e kati ira na gata vakabukawaqa, e. Ko volai tiko ena matai ni, na Tiko Voli mai na Lekutu, wase 21, tikina e 9, e. Me tukuni tiko na vakasama oqo. Oqo matai ni Korinica oqo, au wiliwili tiko oqo, wase 10. Na tikina e 9. Kei mai kaya na vakasama oqo, meda kakua tale ga ni dau vakatovolei Karisito, me vaka era sa vakatovolea eso, sa kati ira mate na veigata. Ka balebale ni yaloyalo, ni o koya e cava? E lako tiko mai. Na gauna ga me tokara kina na yago ni tamata, me ra na mai bula maliwai keda. Ko e soli kina vua na yaca na cava? Karisito. Na Jisu. Na Karisito, vaka na Karisito, ko sa lumuti, e? Se Mesaia ena kena vosa vakaIperiu. Ia o koya ga na Kalou. Koya sa taubale tiko mai koya. Na Veiyalayalati Makawa. Na Veiyalayalati Makawa. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Qai kaya na tikina e 14 na Joni wase 1. Sa qai yaco me tamata ko koya na Vosa. Sa matata sara tu ga na iVola Tabu. Na noda kilai Jisu, meda na rawata kina na bula tawamudu. Jisu, koya qai mai lia tamata, o koya a dauniveibuli mai. O koya na vosa mai na ivakatekivu, o koya a buli lomalagi kei vuravura. Dauniveibuli. Ia na iyaloyalo ni noda veiwekani vata kei Jisu, noda kila na veika e cakava oqo na Kalou mai na iVola Tabu, na nona attributes, na nona itovo ni bula, sa na rawa ni mai yaco kina me matata na noda kilai koya, ka na matata tale ga na noda isema ni veiwekani vata kei koya. Dua ga na taro, talatala. Vosota, au sa na tarogi kemudrau mada kei qasenivuli. Ia cava e dau yaco kina e levu na ka ca? Cava e yaco kina vei au, au sotava kina e levu na leqa? Kevaka au sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Sega beka ni, kevaka sa tu vei koya na loloma, na kila na kaukauwa kece oqo, o koya na rawa ni veisautaki au ga meu sa na vinaka vakadua, se na gaunisala cava ena veivuke kina? E talei vei keda na bula tiko na vuravura oqo, e dua na ka me matata vei keda. Na nodatou ulutaga ni vula tolu oqo e kaya tiko oqo, keda na tubu cake tiko na noda veiwekani. Correct. Na veiwekani ya so sa qai tiko i ke, so tiko i ke. Io. Ia, na gauna eda na, ke sa lesi mo Jisu me mai saumi keda. Io. Koya e tevu na matai ni aua, karua, katolu ni aua, e tautauvata kece ga keda isau. Io. Duidui na level raraba e tiko kina. Ia na ka ga au via kaya, o ira kece era soli bula vei Jisu, sega ni dua na gauna era kaya, au sa rauti au vinaka na noqu bula vakayalo. Io. Na noda bula vakayalo na tubu cake tiko. Ia na ka au via kaya vei kemuni. Na vale. Ena process ni tubu cake qo, so na gauna eda na bale. Io. Ia, iko mo tu cake tale. Io. Toso tale i mata. Iko sa na process ya, iko na raica na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na tamata e vakabulai ena Veiyalayalati Vou me vinaka tu ga. Io. So na gauna na tu, bale, tu cake tale, toso ga. Kena ibalebale na tubu cake ni veiwekani kei na veikilai vata kei Jisu, ia e dua na ka meda na susu ga ena noda bula vakalotu, meda vakila ni keda tubu cake tiko. Amen. Gauna ga sa sega ni tubu kina, iko sa na mate. Na vale. Au vakavinavinaka ni vakaraitaki na vakasama qori. Baleta na vica na lesoni sa oti tou a raica tu kina na nodratou bula ko ratou na nona itokani o Paula. Me vaka o ni a vakaraitaka, o Pita mada ga. Cakataki Jisu ga. Oti ga vakalailai sa mai 50 vakacaca na siga sa. 50 vakacaca na siga sa mai vunau. Vica tale na udolu sara ga. Udolu. 3000. Me vakaraitaka tiko na loloma ni Kalou. Se mani vakacava na vakarau ni bula, o koya e veituberi tiko ga mai. Na nona loloma o koya ena veivuke tiko meda na kilai koya kina vakavinaka. Na vakasama ni da sa lutu, e? A ka na qarava Kalou, na vakarau ni vakabauta, e? So na gauna me matata vei keda, ni so na gauna ni dau tukuni vakabauta, eda vakayagataka tu keda na vosa na cava, na kila. Alright. Io. Me vaka, au sa kila tiko na Kalou, me vaka mutu, au sa vakabauti koya. Ena vakasama qo e sega, na vakabauta, koya e tu vakarau me vakanadaku ena ka baleti koya, ka cakava na ka e tukuna na Kalou me cakava na tamata, ke mani veicalati mada ga kei na ivakarau ni noda rai. Vakarau ni noda rai, e. So ra ka e nanuma na tamata me cakava, qai tukuna na Kalou, sega, me caka oqo. Ena gauna e veicalati kina, ko tara vuna ya ko yaco kina vakabauta, e cauravou vutuniyau. Vakavuvuli vinaka, na cava na ka vinaka meu cakava me rawata kina bula tawamudu? Vakaraici koya o Jisu. Ei, kila na ivunau? Io, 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 io. Au sa cakava niu se gone me yacova na cava? Taroga tiko o koya na ivunau. E taroga tiko o koya, o iko kila so na lima ni ivola, cava tukuna na lima ni ivola? Na lima ni ivola e tukuna vaqo. Kevaka o raica e dua na wekamuni via kana, na cava? Vakania. Vakani koya. Ke o raica e dua e luvawale, cava? Vakaisulutaki koya. Iko kila, taroga, io, au se cakava qori, noqu a gone me yacova qo. Vakaraici koya o Jisu, sa qai lomani koya, qai tukuna o Jisu, e dua na ka se sega tiko vei iko. E dua na ka ya, tukuna, lako, volitaka na ka e tiko qori. Sega maroroya. Vota. Lako mai qai muri au. A veicalati sara kei na nona bula. Kevaka me a cakava o koya, ya na cava? Na vakabauta. Vakabauta, na nomu cakava e dua na ka e veicalati kei na ituvatuva ni ka e tiko nomu vakasama. Baleta ni sa tukuna na Kalou me caka. Na vakabauta e cakava. Dina mada ga ni veicoqacoqa kei na ka taleitaka tiko na loma. Emeni. Okei, na cava na vuna au qasenivuli tiko? Dau vakarau oti dua na term se mua na yabaki, dau caka dua na veitarogi. Io. Kei na tamata vakabauta e dodonu me namaka tiko o koya ni dodonu me lako curuma e dua na gauna ni veitarogi. Ni bera ni kaba cake tale nomu bula vakalotu. Ke bale, namaka tiko ni na dau yavalati na bula. Namaka tiko ni so na gauna na curuma so na vanua voravora, e? E qo na imatai ni Korinica wase e 10, tikina e 13. Sa sega na vere tani sa yaco vei kemudou. O koya ga sa vorata rawa na tamata. Ia sa yalodina na Kalou, o koya ena sega ni laivi kemudou mo dou dauveretaki vakalevu cake me vaka ga na nomudou kaukauwa, ka na cakava tale ga kei na vere na sala mo dou dro kina, mo dou vosota rawa, e? Kevaka qo dua na veivakatovolei na yacovi au, e duidui mai na kena na yacovi kemudrau. E sega ni kena ibalebale ni ka levu ko sotavi au. Ka lailai ko a sotavi dua tale. Sega, vakapasede, e cava? Tautauvata. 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 E soli me veirauti ga vata kei na noqu ivakarau ni vakabauta. Vakabauta. Na ivakarau ni noqu raica na Kalou kei na vanua tu cake tu kina ni rau veikilai. Emeni. Kevaka o kalasi lima, ena soli ga vei iko na veitarogi ni kalasi lima. Emeni. E sega ni rawa ni o kalasi lima qai lai kau mai dua na ka ni form three mo drau mai sota. Koya na veika dredre dau sotava e yavutaki tiko ena nomudrau veikilai vata kei na cava? Kalou. Kei na Kalou. Me rawa dua vukei iko, me rawa ni o raica se vakacava tiko na levu ni nomu vakabauta, vakacava na levu ni nomu veiwekani kei na Kalou. Emeni. Okay? Vaka e dua na ivakarau, e? Me vakarautaka o koya. Ia na itukutuku vinaka tiko i ke, na noda kila na Kalou. Koya vakarautaka na gaunisala. Sega ni detour, dau kaya tiko talatala Lepani dua na vunau. Sega ni dau detour. Ni ra sa lako mai na bati ni Wasa Damudamu, detour. Na cava dau kaya na vunau vata na meme ni buka, a gole cava tale tiko na vunau. Through the, e? Sa tu na Wasa Damudamu, sega ni dau kaya detour. Vakadodonu. Fire. Mai Papiloni. Loma. Ai, loma ni bucava, buka waqa. Buka waqa. A tu mai na laioni. Loma ni Taniela. Lako tu na kedra maliwa. Curu yani kedratou maliwa na laioni. Au via takoso mada na vo ni vakasama ya. Dua na gauna au lako tiko mai Udu, mai Vanua Levu. Au cici tiko mai. Tavuki vakava na noqu motoka. Qo, va na mama. Au a tiko i valenilotu, au toro tiko na soqo ni Labasa, e? Io. Tavuki vakava na motoka, lai tau na drain sara kadua. Na ga niu a va seat belt tu vata kei na vugoqu. Sega sara ni dua na mavoa lailai yaco vei keirau. Keirau se lili tu ga sa dua na kena masu lekaleka. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabula. Au luvata na seat belt. Koya ga noqu luvata na seat belt, au sega ni kila niu lili tu i cake. Au qai coba tale na uluqu vei na ceiling ni motoka. Na ka ga au via kaya qo. Ia, dua na lesoni levu vulica mai na gauna ya me yaco mai nikua. Ni da via tubu cake na vakabauta, ena levu na ka eda na yavalati. Keda meda namaka. Na nomu tubu ni vakabauta, na nomu tubu ni veiwekani vata kei Jisu. Kaya vaqo o Jisu, ko sa via lotu dina vei Karisito, they will be persecuted. Kena ibalebale era vakacacani, ke me tubu na vakabauta, tubu nomu veikilai. Ni vakatara tiko na Kalou mo cava? Vakatara tiko. Ia ni sega ni na yacovi iko dua na ka me na levu cake me sivia na vakarau nomu vakabauta. Ena level ga ni nomu vakabauta. Ke bala, ke lailai nomu vakabauta na level tale ga i ra ya, e? Da vakavinavinaka kina na Kalou sa rei. Ke sa qaqa rawa. Veitarogi ni kalasi vitu. Veitarogi ni kalasi vitu. Sa pasi, kalasi walu. Waraka mo na sotava tale veitarogi ni kalasi walu. Ko na vakabauta oqo, Ena kauta tani beka na yalo ni rere. Tamani. E? Baleta ni na yaco tiko na veiveisau oqo, iko kilai koya, koya drau cava? Koya drau, koya cakava tiko. O koya salavata kei iko. Io. Baleta so na kena tou yaco ga vaqo dua na ka. A, ko sara na tevoro. Rogoca, ko ni raica na tevoro. O raica na Kalou, koya vakatara me yaco na cava? Mo curuma. Qai vakarautaka tiko o koya nomu gaunisala. Mo drotaka kina, e sega ni tiko i tuba. Io. E tiko ga vua na loma ni vanua dredre ga. Ko iko curuma tiko. Drau lako vata tiko. Ko drau lako vata. Kemudrau lako vata tiko. Amen. Qai kaya vaqo o Paula vei Timoci, God doesn't give you the spirit of fear, but the spirit of love, spirit of power, and spirit of discipline. Amen. Na yalo ya, ena kauta laivi na rere. Ena kauta laivi tale ga na vakaveitalia. Ena kauta laivi na yalomatua, na discipline, e? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu talatala. Au kila ni qori na vuli levu tiko vei au. Ena nodatou veitalanoa tu oqo, mo kila ni na ilakolako vata kei na Gone Turaga o Jisu, e sega ni na maravu tu ga, e sega ni na vinaka tu ga, e sega ni o na raica tu ga kina na veika vinaka. Ena tiko na gauna ena ra sagai me raici kina me vaka e vakaraitaka tiko o qasenivuli, gauna ni veitarogi. E tiko na gauna me na laurai mada, o yau vakabauta tiko, se o yau kilai Jisu. E? O yau vakararavi tiko noqu vakabauta, se na noqu veikilai. Au vakavinavinaka ni rawa ni vakamatatataki ya, me rawa ni da dau, baleta levu na gauna ni sa da dau vakaraitaka tiko, e? Sotava so na dredre, da sa tukuna. Sa yali o koya oqo. Sa yali na turaga, e? Au sa tautaudua tu beka o yau. Sega. Me tou sa na kila oqo, ni qori e dua na gaunisala ga me o vakatuburi tale kina. Me toso cake tale na nomu vakararavi. Se so beka na gauna sa vakararavi tu, sa via kabulu vakalailai, me yadra tiko wale ga. E sega, ravi tiko mai, ravi tiko mai. Kua ni o ciri. E, baleta lakolako so e ravi cala tu. Baleta na ka e ravi cala tu, e? O Noa, o Atama mai na were, na gauna rau sa kana kina, sa rau kila ni rau sa leqa, sa rau kila ni rau sa luvawale, rau sa cula vata na drau ni lolo. Sa rau sa qai rogoca domo ni Kalou, lako yani. E cava rau cakava? Rau sa dro, rau lai vuni. Au rogoca domo meu qai rere. Iko sa kana, tukuna o koya na yalewa. Vakasama vata kei kemudrau na Turaga, ni vakarau mai sogo tiko na ivola ni Lako Yani. Era sa tara, sa vakaoti na vale tabu ena kena wase 40. Tikina e 32, sa qai vakamacalataka. Sa lako mai na Kalou, sa laurai na duru ena dela ni vale ni veitavaki. Era dro na Isireli, dro tale ga o cei? O Mosese. E a na vuna qai kaci kina na Kalou vei Mosese, ena Vunau ni Soro wase 1 tikina e 1. E kacivi koya o koya. Ni kaci na Kalou ni tiko o koya mai na vale ni veitavaki, o Mosese sa tu vakayawa. Qai biuta solia mai kina o koya na ivola ni Vunau ni Soro, me iwali ni leqa ni nodra sa dro na tamata, ni ra sa vakila na nodra tawa savasava, ni sa yaco mai e dua na Kalou savasava. E caqo, na Vunau ni Soro 20, tikina e 26. E kaya vaqo o koya, ia dou savasava vei au, niu sa savasava ko i au ko Jiova. Ia kau sa tawasei kemudou mai vei ira na veimatanitu mo dou cava? Ka tukuna o koya, be holy, for I am holy. Kena ibalebale e Kalou cava? Savasava. E Kalou savasava o koya. E? E, ni sa savasava na Kalou, meda cava? Savasava tale. E talei vei kemudou na veiwekani na qo dua noqu ulutaga totoka talei tale ga. Na Holy God. Raica na lewe i lomalagi, era lagasere tu na siga kei na bogi mai lomalagi. Qo era agilosi tawa cala. Siga kei na bogi ena Vakatakila wase 4, ena tikina e 6, lako sobu, e? Vata kei na Aisea wase 6. Serafimi era lagasere vata. Dua vata tiko ga na nodra qaqa ni sere. Na cava era lagaseretaka tiko? Era lagaseretaka tiko na bula nei koya na Kalou oqo, koya na Kalou savasava oqo. Aisea wase 6, Holy, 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 Lord God. Ena Vakatakila. Wase 6 tikina e 3, e? Ia. Ena Vakatakila wase 4 tikina e 6, lako sobu, kaya vaqo, era kece na lewe i lomalagi, va na ka bula. 24 na qase, vata kei ira na lewe i lomalagi. Siga kei na bogi. Siga kei na bogi, era kaya tiko ga, Holy, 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 Lord God Almighty. Meu wilika yani tale. Oi. Aisea, Vakatakila wase 4, lako mai na tikina e 8. O iratou oqo na ka bula, eratou sa lewe va, eratou sa tauyawa na tabadratou, sa robota lomadratou na matadratou, matadra. Ia eratou sa sega ni bau cegu ena siga kei na bogi, era sa kaya tiko ga, e dodonu, e dodonu, e dodonu na Turaga na Kalou kaukauwa. Holy, ko dodonu, e? Holy, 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 Lord God Almighty. Au dau marautaka tiko na vosa oqo, ka vaqo ka, Agios, Agios, Agios. Kurios ho Theos ho Pantokrator. Ko na Kalou kaukauwa, lesu tale mai ke. E Kalou savasava, is a holy God. Ka tukuna tiko o koya, dou savasava me vaka niu cava? Sa savasava. O, i keitou. Matai ni Samuela wase 2, tikina e 2, vaka e tukuna tale tu ga, e? Io. Sa sega e yalosavasava me vakataki Jiova, ni se kemuni ga, ka sa sega e dua tani, a sa sega tale na uluvatu me vakataki koya na noda Kalou. Emeni. Vei kemuni na veiwekani, keitou veiwekani, na Kalou holy qo. Dou na raica, na teaching kece ni Vola Tabu e holy. Emeni. Remember, Lako Yani wase 20 tikina e 11, remember the seventh day to keep it holy. E holy na Kalou da qarava, e holy tale ga na Siga Tabu. Na tithe, e holy na Kalou da qarava, e holy tale ga na tithe eda solia. Na siga, na iVola Tabu, au laveta qo. Roma wase 2, the scripture is holy. Koya qo, au sa laveta tu qo. Sa holy ga na Kalou, na nona vosa kece tale ga i loma qo e holy. Na Yalo Tabu ko e liutaki keda tiko, e kaya na iVola Tabu o koya na Holy Spirit. Na koro vou keda na lai tiko kina, sa lai vakarautaka tiko o Jisu, e kainaki ni na lako sobu mai na koro vou qo, e yacana mai na Holy Jerusalem. Na iko vinakata se sega, e ka na vakatakila, eratou lagasere tiko, era lagataka tiko na, lagasere tiko na lewe i lomalagi. They were singing a new song. Na sere ni koya na Lami, na sere ni Jisu Karisito. Sere ni Moses kei nona sere na Lami. Era qai lagasere tiko. Era qai kaya tiko, era laga tiko na Lord God Almighty, era qai kaya tiko, na vuravura taucoko qo, era na lako mai, era na qai mai qaravi koya na Kalou e holy. Ni na cava na ilakolako vei keda na lotu vaKarisito e vuravura, iko vinakata se sega, keda na lai tekiduru tale meda na qaravi koya na holy God, koya keda sokaloutaka. Emeni. Maciu 1:23. O koya tale ga na Kalou o Imanueli. Raica, ena bukete e dua na gone yalewa, ka na vakasucuma e dua na gone tagane, ka na vakayacani ko Imanueli, a kena ibalebale, na Kalou ka tiko vata kei keda. Ai. Totoka. Io. Ma sega ni vaqaqara vakayawa. Sega ni vaqaqara vakayawa. Sa tiko. Oqo e veitautauvata kei na Vakatakila 2:7. Na nona buli na tamata. Io. O koya sega ni vosa me vaka na veika tale eso. Vakatekivu. Ligana sara ga. Io. Personally involved. Me vaka ga oqo ni mai, e? E vinakata o koya me dau Me tiko, e? Io. Okay, mo na Kalou sa tiko vata kei? Tiko vata kei. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei. Qori, io, sa lavata toka ga mai vata kei na Vakalako Yani wase 25 tikina e 8. Io. Mo ni cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena cava? Kemuni. Io, na vosa ko na vale tabu ya, lako mai na vosa vavalagi na sanctuary. Alright. Ia na vosa sanctuary na vaka ni au marautaka na vosa e volai mai kina na mikdash. E tu na vaqo koya. Vaka e dua na palace. Let them make me a palace. Kena ibalebale, o koya mai tiko vata kei ira, e sega wale ga ni nodra Kalou, e nodra cava? E nodra Tui. Amen. Lako mai kina dua na vosa tou vulica qo talatala Lepani mai na koronivuli vuli talatala, na theocracy, e? Na matanitu ni Kalou, e nodra Kalou, ka nodra Tui. Koya qo me yaco na matai na Joni wase 1 tikina e 14. Rau sema vata kei na Lako Yani 25 tikina e 8. Tukuna vaka o koya, sa yaco me tamata ko koya na vosa, ka sa cava? Tiko vata kei keda. Qai vola toka o Joni. Keitou a raica na nona iukuuku. Me vaka na iukuuku ni le dua bau ga. Sa vakatuburi mai vei Tamana. Sa sinai ena loloma kei na cava? Kei na dina. Ni tou veitalanoataka loloma, Joni 3:16. Io. Loloma koya, Maciu 28:20, koya ena, au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga. Ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Emeni. Emeni. Dou na raica, nona tiko vata kei keda na Kalou, e rua na ka e manifest mai. Koya me sinai kina o Jisu. Na loloma kei na loloma. Na loloma e tovo na nona bula. Na dina tale ga e tovo na nona bula. Emeni. Matai ni Joni wase 4. O koya sara ga na loloma. Io. Matai ni Joni. Dou na qai raica na ivakadinadina ni sa tiko na Kalou, ni da sa sinai tale ga na loloma kei na dina. Da sa vakaraitaka ni ratou sa tiko na lewe tolu vakalou na noda bula. Matai ni Joni wase 4, 7 kei na 8. O kemudou sa lomani, me da veilomani. Ni sa mai vua na Kalou na loloma. Ia ko koya sa yadua sa dau loloma, sa vakasucumi koya na Kalou, a sa kila na Kalou ko koya. E? Emeni. Ni kaya na tikina e 8. O koya sa sega ni dau loloma, sa cava? Sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Ena ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou, o koya sa vakatubura ko koya me da bula ena veikilai qo. John 3:16. For God so loved the Na vale. E Kalou dau loloma o koya, na vakasama ni loloma o koya e sega sara ni cava? E sega ni ka vou, e? Tou sa raica tiko mai, o koya tiko na gauna ni cava? Veibuli. Tiko na gauna ni veibuli. Joni 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. Sa cava? Sa Kalou. Ni Kalou ko koya na Vosa. Na Maciu na wase, Kalatia na wase 4, ena tikina e 9. Ia edaidai, ni dou sa qai kila na Kalou, se dina ga ni sa qai kilai kemudou na Kalou, dou sa qai lesu tale vakacava ki na veivu ni ka sa malumalumu ka ka wale, ka dou sa vinakata mo dou qarava tale? O koya e, ni na veikilai, e? Relationship. Veikilai. Wilika tale mada na imatai ni Joni wase 4, e. Raica gona, e vakadinadina ni sa tiko. Ni koya da kaya, o, sa tiko vei au na Yalo Tabu, sa dui vosavosa, sa vakadinadina ni sa tiko vei au na Kalou. O Setani e counterfeit-taka tale ga na dui vosavosa, kemudou na veiwekani. Na isolisoli ni Yalo Tabu e dau counterfeit-taka o Setani. But not the fruit of the Spirit. Na itovo ni, na vua ni Yalo Tabu ya na noda itovo, na itovo ni Kalou. Sega ni counterfeit-taka na spirit, na vua ni Yalo Tabu, na isolisoli ni Yalo Tabu ko dau counterfeit-taka tiko na cakacaka mana, e? Ia wilika mada ga qo, kemudou na veiwekani, vakadinadina ni sa tiko vata kei iko, vata kei na Kalou. Matai ni Joni 4:16. Ia eda sa kila, sa vakadinata na loloma ni Kalou vei keda, sa loloma na Kalou. Emeni. Rogoca na kai ni Vola Tabu. Ia ko koya sa dau tiko kei na loloma, sa tiko vata kei na Kalou, a sa tiko na Kalou ena lomamu. Gaunisala cava e kaya ni Vola Tabu ni tiko vata kei na Kalou vata kei? Ni ko sa dau loloma. Oya sa dua na iyaloyalo totoka. E vakamatata tu ga na imatai ni Joni wase 14 tiko. Ni ko sa dau loloma ga, na Kalou sa tiko vata kei iko, na Kalou sa tiko sara ga ena lomamu. Ia na bula talei, na noda veiwekani, na noda veikilai vata kei iko. Ia na Kolosa 1, e, na lesoni vula tolu sa oti. Tikina 10, matai, Kolosa wase 1, tikina 16. Ni sa cakava na ka kece ga ko koya. Se ra tu mai lomalagi, se ra tu e vuravura. Rairai, se ra sega ni rairai, se ra veitikotiko vakaturaga, se ra veimatanitu, se ra turaga sa liu, se ra turaga kaukauwa, sa cakava na ka kece ga ko koya, ka me nona tale ga. E caka gona me vakatucaketaka tale kina o koya na yalewa na luve i Jairo, e? Marika wase 5, wase 11. A sa taura na liga ni gone yalewa ko koya ka kaya vua, Talitha kumi. Kena ibalebale, gone yalewa, au sa kaya vei iko, tucake mai. Little girl. Kena vosa vakaperitania tukuna vaqo o koya, it is I who says unto thee, arise. Who is that I? Right, na I ya. Se bera ni bula, Joni wase 8, 56. Toka raica. Se bera ni bula o Eparama, au sa bula. Au sa bula. Ko taroga tiko o Mosese. Ena Lako Yani wase 3. Kevaka au lako, meu lai, io, ke taroga tiko. Kevaka au lako, meu lai tukuna vei ira. Na ira na qase. Na nodra Kalou na nomuni qase, sa talai au vei kemuni. Oti sara qai taroga o ira. O cei na yacana? Tikina 14. Sa kaya vei Mosese ko na Kalou, sa bula ko i au vakaiau. I am. I am that I am. Ke bale. Tale ya na vei au. Ya sa dua na noqu serious levu ni veivakalotutaki na, au sa bula vakaiau. Lako mai o Jisu sa mai lia tamata. I am the bread of life. I am the water of life. Sa mai sotavi Meri kei Marica ni rau sa tagi cake ga ni drau. Sa qai kaya vei ira, drau kua ni tagi. I am the resurrection and I am the life. Amen. Praise the Lord. Da na raica na gaunisala e vakaraitaki kina na Kalou ena gauna ni veibuli. Amen. Mai vakaraitaka vakalevu gona na nona sa mai lia tamata o Jisu na, ni o koya a dau ni veibuli mai. Amen. Ka me kaya sara o koya, au sara na vu ni bula kei na vu ni tucake tale. I am, ya. Na bula e vu ena noda veikilai vata kei koya. Sa koya sara ya. Amen. Na bula ena vu ni yaloda ni da sa veikilai vata kei na Kalou. Praise the Lord. Au vakavinavinaka ni a vakamacala tiko e liu ni tukuna ni Kalou ena mai bula e lomamu. E kena ibalebale talatala, dua na vosa iko dau vakayagataka vakalevu na lifestyle. Sa na veisau tale ga na noda lifestyle se cava na. E vaqo. Na lotu sa na tiki ni bula. Sa na tiki ni bula. Na masu, na program, na cakacaka kece eda na cakava e sa lifestyle. Amen. Kaya o Jisu, me caudre vaka kina nomudou rarama e matadra tamata. Raica nomudou ivalavala. Amen. E a sara ga na lotu. Me laurai noda ivalavala. Sa na qai vakarokorokotaki kina na Tamamudou sa tiko mai na. Kena ibalebale na nona mai tiko vei keda na Kalou ena laurai mai tu. Ena sega ni o vunitaki oti ga e loma. Tou sa qai tara ga na lesoni mada sa oti. Dou tu vei au, dou tu vei kemudou, dou na vua vakalevu. Dou tawase ga vei au, dou na sega ni rawata dua na ka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ia na ko lako sobu na Filipai ya, vakasamataka o ka talatala o brother Save, tou sega ni rawa ni vunia toka ga i vei. De ke au vinakata mo lai wilika tale mada ga na Filipai ya, vei ira eso era calata tiko kina vakasama oqo. Filipai wase e 2, e? Filipai wase e 2. Tikina 13, ni sa i koya na Kalou sa cakacaka ena lomamudou. Mai loma, e? E tukuna vaka o koya, mo vaka na nona lewa vinaka. Mo dou nakita, nakita, ka kitaka tale ga. Ke bale na cakacaka sara ga cakava na Kalou i loma, e vakadinadina ni qo na Kalou. Koya e bula tiko i lomamu, na cakacaka cakava o koya. Ena laurai ni cava? Basika. Ni basika i tuba. Loloma mai vua na Kalou, lomani Jisu Karisito. Lomani kedatou. Lomani kedatou. Tou lai lomani ira sara. E via vaka toka ga me caudre na nomu rarama. Simple question sara toka ga. Me caudre na nomu rarama. Io. E? Right. Dua na formula rawarawa ya vei keda na lotu vaKarisito. Loloma mai vua na Kalou, vei Jisu Karisito. Vei Jisu, vei keda. O iko. Mo lako i tuba. Vei ira sara i tuba mo loloma ni. Ke ni sa vakarau mai cava vei keda na veitalanoa ra veiwekani. Na bibi ni noda kila na Kalou, e talanoa vakamacalataki koya vakavinaka na iVola Tabu, e. Mai na ivola ni Vakatekivu me yacova na ivola ni Vakatakila, e makare sese. Kevaka e dua e butu sevata, ena butu sevata ga o koya na nona gaunisala. Na vakasama ni Same 119, tikina e 105, e? Nomuni vosa e cina ki na yavaqu ka rarama ki na noqu gaunisala. Me da mai tinia na vakasama. Mai na dua na were a teke kina na Kalou e dua na kau. Vakota kina na luvena me sosomi ni vua ni kau. Koya a beti. Ena siga ya rau le rua rau yadua na yasana. Dua na yasana i mawi, dua na yasana i matau. Rau vaqara bula ruarua. Dua vei rau e vinakata me lesu tale, me rau lai tomana tale na cakacaka koya e cakava. Vakatitiqataka o koya. Kevaka o luve ni Kalou. Kena ikarua e cavuta na vosa, cava? Turaga. Turaga. Lord. Na kurios. E, kemuni e nomuni na lewe cecere duadua. Koya e soli vakatautauvata vei rau na kalougata ni nodrau curuma na matanitu ni Kalou. E dua ga vei rau qai ciqoma. Sa qai tukuna vei koya o Jisu, sa kaya vakaidina vei iko edaidai. Au vakadeitaka vei iko nikua ni kedaru na tiko vata mai na Parataisi. Me yaloyalo ga ni nodrau a lako na veitacini, rau lai vakacabo eso, rau le rua, dua ga na vanua, ena dua ga na gauna. Dua e kauta na vua ni qele, na ka e donu ga vua. Dua e kauta na sipi urouro ka matanataki Jisu tiko. Ena siga tale ga oya mai na loma ni were ya, da tekivu kina noda veitalanoa, tu cake tiko kina e dua na turaga kei na dua na marama. Rau se baci le rua. Rau a vakatalai mai na were ni rau a muria ga na lomadrau ena kena vakatanitaki vei rau na iyaloyalo ni Kalou ka ratou a veikilai tiko. Na nodrau a cemuri i tuba, e yaco mai na kauveilatai, sa dola kina na galala kei na kalougata ni nona kilai tale na Kalou oqo, me rawa ni soli tale na galala ki na vu ni co na tamata. Ko tukuna o koya, sa co na tamata. Me rau vakacurumi ena siga ya mai na iyaloyalo mai na kauveilatai. E dua ga e ciqoma na isolisoli veivakacurumi ya ena nona kila na Kalou. Koya tiko na kedrau maliwa. Era veiwekani, na vakasama ya nikua, keitou sega ni kila se vanua cava e tiko kina noda vakatulewa. Bibi ni veitalanoa, se qai vakacagau na lesoni ena vula tolu oqo. Na bibi ni nomu kila na Kalou. Keitou sureti kemuni. Dolava na iVola Tabu, wilika mo raica na Kalou, mo kilai koya mai na drau ni veva ni Vola Tabu. Sa neitou masu me vukei kemuni na Kalou. Tiko tale ga na veisureti ena vo ni veilesoni se muri tiko mai, ke rawa ni da sema tiko mai. Ni oti na sarasara oqo ena walesi platform, vei kemuni na sarasara ena TV, ena tiko tale na itukutuku oqo ena Hope Sabbath School, ena drau ni veva ni Facebook ni Hope Sabbath School Fiji. YouTube. YouTube, tiko tale ga na YouTube. Ena vuku ni vakasama ya, noda vata na kalougata kei na vakacegu ni noda Kalou me yacova na macawa ka tu mai. Noda vata na vakacegu kei na kalougata ni noda Kalou. Neimami Kalou, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na tiki ni gauna oqo. Keimami sa masu. Emeni. Mo ni vukei keimami me makare na kemuni yaloyalo vei keimami. Keimami kilai kemuni vakavinaka, me matata na veika keimami na vakayacora eke, ni vakarautaki tiko na nomuni lesu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni.